Nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB. Garantisadong Bareta. Marahay na aga mga tugang Miyerkules pungunyan, petsa 23 sa bulang Kanolyo 2025. Ini ang Bareta alas 7 asin kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila daing iba. Enot sa headlines sa tuwing darakulang mga bareta sa lado lokal. Lokal na gobyerno ng Candaraga Albay planong magbakal ng duwang dump trucks tanganing masolusyonan ng problema sa mga tambak na basura sa MRF. Community Assistance Safety and Support Network, formal nang piglansar kan PRO 5. Early preparedness actions for the effects of enhanced southwest monsoon advisory. Pigpaluwas kan lokal na gobyerno kan Legazpi City. Fiesta Salvacion 2025, inanunsyo ni Obispo Bong Bailon. DILG Secretary John Vic Remulla tinawan ng puder kan Malacanang na mag-anunsyo ng class suspension kada bes may maraot na panahon. US matabang sa response efforts, gagamiton ang mga EDCA sites bilang staging points sa mga relief mission. Malacanang pinasuspindir ang gabos na preparasyon sa SONA dahilan sa maraot na panahon. Tabang para sa mga binaha, dapat natulos mamatean. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, World Health Organization kinondinar ang pag-atake kan Israel sa saindang pasilidad sa Gaza. Baretang Sports, Pacquiao, handang labanan sa giraray si Mayweather kung magluwas inisa sa iyang retirement. Yan ang headlines muna sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Sa detalles ka mga bareta, planong magbakal ng duwang bagong dump trucks tanganing masimbagan ang problemang tambak na basura sa Material Recovery Facility o MRF Candaraga. Ini ang sinabi ni Daraga Mayor Vic Pirete sa entrevista kan DCGB News kung saan sa iyang sinabi na may mga dati ng dump trucks na pigagamit alagad nasa talyer ang mga ini dahil may mga raot asin ang iba dahil na magagamit o dekada na ang edad. Katakot gani nagkondusir na ang lokal na gobyerno ni mga pag-ururon manungod sa pagkakuhaan kan pondo kan pigaplanong pagbakal ng duwang bagong unit na dump truck. Mientras nasa ngunyan, pinuna naman ang paghakot ka mga dump trucks na ipinasubli kan alkalde asin ni Vice Mayor Lab Ruiz asin nagpaluwas na siya ng direktiba na tapuson ang paghakot ka mga basura ngunyan na simana. Nakipag-uron kita sa mga opisyalis ng barangay. Kahit ni bagabang 9003, kay po ang barangay na mismo ang masigregar kang sa indang mga basura. Parang no segregation, no collection. Kay po gibuhon nindang istrikto ang pag-collect ng basura sa mga household. Kaya lang, minsan ang mga tao, pagalong pagpasunod doon, ini po mga barangay Tagas, barangay Salvacion, ining Binitayan, iyo ang medyo critical niyo. Kaya sabi ko, tawan nining sa kulang atensyon para mapapakiraan sa indang collection sa basura. Si Mayor Vic Pirete Kambanwang Daraga. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ipiglansar kan Police Regional Office 5 ang Community Assistance Safety and Support Network sa Marison Hotel, Legazpi City. Sa irarom kan pamamayo ni PNP Bicol Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr., naging mayor na bisita si Police Lieutenant General Edgar Alan Ocubo, ang Deputy Chief for Operations kan Philippine National Police, bilang representante ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III. Sigon kay Babagay, ang Community Assistance, Safety and Support Network sarong community-based initiative para ma-enhance ang public safety, mapakusog ang crime prevention efforts, asin masiguro ang timely asin proactive police assistance. Sa paagi kaini napopromoter ang national harmony asin nagiging makusog ang partnerships sa pag-ultanan kan police asin multicultural communities. Dagdag pa kan opisyal na ang Community Assistance Safety and Support Network sarong inisyatibo asin pagpapahiling kan commitment kan PNP na maging responsive, inclusive asin community-oriented policing na iyo ang vital step sa pagsiguro kan pasi orden sa bilog na rehiyon.
Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Katakod ka nagkusog na southwest monsoon o habagat na makakaapektar sa riyong Bicol, ipinaluwas kan lokal na gobyerno kan Legazpi City. Ang Legazpi City Disaster and Climate Change Resilience Council Advisory number 035 series of 2025 o an early preparedness actions for the effects of enhanced southwest monsoon. Sigon sa abiso kan Legazpi City and Climate Change Resilience Council, ipapasiraram sa Code Alert Orange ang Legazpi City Emergency Operations Center and Disaster Response Clusters asin ipagmamonitor ang gabos na barangay, DRRM committees asin task units sa sitwasyon sa saindang mga lugar. Pero pa kani sigon sa ahensya, tanganing maibitaran ang insidente, pig-abisuhan man ang publiko na magtinir sa laog ka mga harong, magpreparar nin go bags para sa posibleng evacuation asin day na magbalyo o magrani sa mga bahang spillway sa Sintulay. Katakod gani pigabisuan man ang mga parasira na may saradit na bangka na day magpalawod sa mga kadagatan sa tahaw kan maraot na panahon. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Ipig-anunsyo ni Obispo Bong Bailon ang Fiesta Salvacion 2025 bilang pagtaonin honra kay Nuestra Señora de Salvacion, patrones kan diocese asin Heavenly Queen kan Albay. Ini may temang Maria, ranganin mga disipulos paglaom nin gabos, na minaing ganyar sa mga paratubod na ma-rediscover ang maternal love of Mary asin makisabay sa paglakbay sa padagos na misyon sa mahal na kagurangnan. Mapuon ano Bernario. Sa Agosto 7 sagod Agosto 15 sa Horoan Church in Tiwi Albay, kasabay ang partisipasyon kan manlain-lain na vicariates. Ang culmination kan fiesta, gigibuhon sa Agosto 16, kasabay ang early morning devotions o synodal walk asin ang pontifical mass na papanginotan kan obispo. Katakod kay ni piginganyar ang mga pilgrims asin devotees na makisumaro sa pagpangaji, selebrasyon asin komunyon. Ang selebrasyon, parte kan ongoing pilgrimage season leading sa Marian Jubilee sa taong 2026 na iyuman ang ika-250 taon kan pagdebosyon kay Our Lady of Salvacion. Sa dagdag pa natong baretang lokal, aprobado ka mga membros kan ika-17 sangguniang panglugsod kan Legazpi City ang resolusyon na mataong honra asin pagmidbid kay DIS-GBAM Vice President for Programming Mr. Henry Atisado Maceda. Katakod ka na receiving prestiyosong award na Kadoroy Broadcaster of the Year sa ika-28 kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Golden Dove Awards. Ang resolusyon pinamayuhan ni Councilor Joseph Philip Lee kung sa insigon sa iya, mawat kanina marekognisar si Maceda bilang pinakang-enot na provincial broadcaster na nakaresebikan award kan Hunyo 25 ngunya na taon. Sinabi pa ni Councilor Lee na idinusay ni Maceda sa iyang 36 na taon sa broadcasting asin journalism na makusog na tinindugan ang importansya kang katotohanan, integridad asin serbisyo publiko sa bayan ng Bicolano partikular na bago, durante asin pagkatapos kang kalamidad. Tinawan ni Donnie Lee na anday matatawadan na commitment ni Maceda, nagdara nin honra asin orgulyo bako sa nasa syudad kan Legazpi kundi sa enterong Kabicolan. Gigibuhon kan Philippine Regulation Commission o PRC Bicol ang mobile services sa Agosto 6 sa good 8 ngunya na taon sa Katayngan Astrodome, Poblasyon Katayngan Masbate. Sigun sa anunsyo kan ahensya sa saindang Facebook page, pwedeng aprobitsaran kan publiko ang mga serbisyo kan ahensya arog kan renewal of licenses, issuance of duplicate professional identification cards, processing applications sa mga board examinations, initial registration para sa mga board passers, kan licensure examination for professional teachers, request for certification of good standing, pasiring o passing and rating,
as in request for authentication kan PRC issued documents. Katakod kay nipig abisuhan an mga maawot mag-aprobitsar kan mga serbisyo na mag-register mo na online, tanganing makakuanin appointment bago magpasiring sa nasabing mobile service venue. Mientras ang mga dai magpapa-appointment sa nasabing ahensya, ang dai aakomadaron sa aldaw kan aktibidad. Mientras tanto, minabot sa 73 pesos 93 centimos ang kada kilo kan average na farm gate price, mantang nasa 82 pesos 17 centimos man kada kilo ang average na mill gate price kan kopra sa Bicol Region. Inan ipinaluwas na datos kan Philippine Coconut Authority o PCA Bicol sa indang Facebook page na irehistro man ang 16 pesos 19 centimos na kada kilo kan average sa presyo kan hulnat na nyog o bilog na nyog. Pinakang halangkaw ang presyo kan kopra sa Sorsogon na minabot sa 83 pesos kada kilo, mantang pinakababa man sa Camarines Sur na nagkakantidad ni 64 pesos 47 centimos kada kilo. Sa presyo kan nyog ng enot ng Camarines Sur na may pinakang halangkaw na kantidad na 17 pesos kada kilo, mantang pinakang barato sa Albay sa kantidad na 12 pesos kada kilo. Nasa 92 na benepisyaryo kan tulong pangkabuhay o panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o TUPAD hali sa 8 barangay kan Bulusan, Sorsogon ang nagpartisipar kan turismo sa Bulusan sarong proyekto kan Department of Labor and Employment o DOLE Bicol, kaibahan ang DOLE Sorsogon Provincial Office. Ang nasabing proyekto ginibo poon Hunyo 17 sa Hulyo 6 ngunya na taon kung saan nakaresibi nin pig 415 pesos ang kada partisipantes o kabilugan na 920 pesos mil. Apera kaini nakaresibi man in microinsurance ang mga TUPAD beneficiaries sa paay kan GSIS Group Personal Accident Insurance na may sarong taon na coverage, kaibahan ang personal protective equipment, arog kan gloves, boots, bucket hats as in long sleeves. Ginibo sa nasabing aktibidad ang pag-upgrade kan nagkapirang natural destination sa Bulusan, kaibahan ang Nasipit Springs, kan Barangay San Rafael, Therapeutic Hot Springs, kan Barangay San Vicente, Monton Boton Beach, kan Barangay Cugon Riroran Beach, kan Barangay Mabuhay, Miliga Beach, kan Barangay San Bernardo, Bayungin Falls, kan Barangay San Francisco, asin ang San Bernardino Island. Merong parte po yan gusto yung bareta alas 7, bareta sa lado lokal. Bareta nga to sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports sa singkamugtakang kampanahon, makalis po ka nagkapirang pagiramdom. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kaso kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics.
Dimples Romana po para sa Ginhawang Generika. If symptoms persist, consult your doctor. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Alis po kang Barreta sa Lado Nasyonal. Tinawanin poder kang Malacanang si Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Remulla para magdeklarar ng work as in class suspensions kada bes na may raot nin panahon base sa rekomendasyon kan National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Ini ang piglinaw ni kan DILG sa sarong opisyal na pahayag sigon sa ahensya kinumpirmar mismo ini ni Presidential Communications Office PCO Secretary Dave Gomez bilang NDRRMC Vice Chairperson for Disaster Preparedness. Siniguro ni Remulla na banggi pa sana madeklarar na nin work as in class suspension. Dagdag pa ni DILG na maski ang DILG Chief ang pigtawanin otoridad na magdeklarar ng suspension, pwede pa magirari na maghali ang desisyon sa Department of Education o DepEd as in sa local government unit o LGUs base man sa kamugtakan kang panahon sa saindang nasasakupan. Matabang na ang Amerika sa Pilipinas para sa relief and rescue efforts kay ni. Kasunod kan padagos na namamatean na raot nin panahon na nagresulta sa mahiwasan na pagbaha sa man iba-ibang parte ka nasyon. Ini ang kinumpirmar ni Defense Secretary Gilberto Chodoro matapos ang naging pagtiripuninda ni President Ferdinand Marcos Jr. kay US Secretary of Defense Peter Hegseth. Ini matapos mairehistro ang ribu-ribong mga namamanwaan na apektado kan mga pagbaha gikan sa man iba-ibang rehiyon sa nasyon. Sa sarong video message, sinabi ni Secretary Chodoro na nagtugot na ang US government sa paagi kan Indo-Pacific Command sa pamamayo ni Indo-Pacific Command Commander Admiral Samuel Paparo na tabangan ang Pilipinas. Ang Crisis Action Center Crisis Action Center kan Indo-Pacific Command ang ma-deploy nin mga ayuda kagamitan asin mga air assets kasabay kaini ang Armed Forces of the Philippines sa pangingenot ni AFP Chief of Staff General Romeo Browner. Activated naman ngunyan ang mga EDCA sites na iyo ang gigibuhon na staging points para sa mga response efforts. Pinagbiyong lakdang gikan sa US Armed Forces as in AFP ang gigibuhon na relief and rescue efforts na kamawota na mailigtas ang buhay kan mga kaharungan na nagbugtak sa peligro dahil sa pagbaha asin mahatudanin pagkaon ang mga nasa evacuation centers. Ipinahayag pa ni Secretary Chodoro na apwera sa US, nagpahayag man na mataonin tabang ang iba pang mga nasyon na kaalyado kan Pilipinas. Sinuspindir ka Malacanang ang gabos na mga preparasyon na may kinaraman sa nagraraning State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na nauyam si Presidente Bongbong Marcos sa report na nagkapirang government personnel ang busy sa pagpaskil nin SONA materials mantang dakol na komunidad asin na mamanuan ang nagsasapan ng grabing pagbaha. Dahil ang digdi, ipinag-orden ni Bersamin na pundohon ang gabos na preparasyon asin magtutok sa pagsimbag sa problema sa pagbaha asin relief operations. Sinugo ni Bersamin ang Department of Public Works and Highways o DPWH asin iba pang ahensya ng gobyerno na itutok ang sendang atensyon sa relief operations asin pagsolusyon sa baha para masiguro ang kaligtasan at interes ka na mamanuan lalo na sa panahon ng krisis. Naglalaom si Bersamin na masunod ang gabos na ahensya tanganing matabangan ang dakol na namamanuan na nagtitios ngunyan na benerwisyo kan grabing mga pagbaha. Enot kini inuranin negatibong reaksyon ang mga retrato na nagsisirkular sa social media kung saan nagbugtak na nin posters sa retrato kang presidente na ang may kinaraman sa sayang nakatala na SONA sa maabot na Lunes, Hulyo 28.
Tinauwanin doon ni Leyte Representative Ferdinand Martin Romualdez ang importansya na tulos mamatean kan mga biktima nin pagbaha ang tabang kan gobyerno. Ginibo ni Romualdez ang pahayag matapos plansyahon kan sa iyang opisina asin kan tingog party list ang pagpapaluwas nin 360 milyon pesos na pondo sa irarom kan ayuda para sa kapos ang kita program o AKAP, apwera pa sa mga family food packs asin iba pang relief items para sa mga biktima nin pagbaha sa 36 na congressional district. Sigon kay Romualdez, puon pa sa inikan sa indang coordinated disaster response asin may maabot pang tabang. Ang importante, tulos na mamatayan ang pagtabang kan Administrasyong Marcos. Ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa irarom ni Secretary Rex Gatchalian ang nagdidistribuer kan AKAP relief assistance sa mga biktima. Ang kada congressional district, bigtagamahan nin 10 milyon pesos na cash assistance. Sinabi ni Romualdez na ang tulos na pagpapadara nin ayuda sa mga naapektaran base sa eksperyensya sa mga nakaaging bagyo. Nagdaranin makusog na bulos nin uran ang tropical cyclone Christine as in southwest monsoon sa Metro Manila as in nagkapirapang probinsya. Tulos na uminaksyon ang Pag-ibig Fund sa Indang Calamity Loan Program para tabangan ang mga miyembrong naapektaran kang bagyong Krising bilang pagtumar parte sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na magtaoning tulos na suporta sa mga Pilipinong rinapado kang kalamidad. Sa sayang pahayag, sinabi ni Secretary Jose Ramon Aliling, Head kan Department of Human Settlements and Urban Development and Chairperson kan 11-member Pag-ibig Fund Board of Trustees, na sirarong kang Pag-ibig Calamity Loan Program ang mga kwalipikadong miyembro pwedeng mag-utang nin sagod 90% kan sa indang kabilugan na Pag-ibig Savings kay bana na ang sa indang bulanan na kontribusyon kan employer as yung mga dilensya gikan sa dividends. Ang loan may interest na 5.95% kada taon, ang pinakababa sa mga cash loan sa merkado. Pwede ining bayadan sa laog nin sagkod 3 taon asin may 3 bulan na plaso bago ang primerong bayad. Pwedeng mag-apply ang mga miyembro sa laog ni 90 dias pon sa deklarasyon kan state of calamity sa indang lugar. Sinabi ni Marilyn Acosta, CEO ng Pag-ibig Fund, nandamanan na kuon kanahen siya ang calamity loan application sa pagikan online o sa indang virtual pag-ibig. Uminambot na sa may kabangang milyon na pamilya ang naapektaran kan mga pagbaha, darakan habagat sa man iba-ibang lugar sa nasyon. Ini ang inireport ni Department of Social Welfare and Development o DSWD Secretary Rex Gatchalian sa Malacanang sa hampang kan nagpapadagos na pag-uran sa Metro Manila asin sa iba pang probinsya. Sa virtual press briefing ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro, sinabi ni Gatchalian na igwan ng pigkakarkulong 500 na evacuation center na nagsisirbing sirungan kan mga naapektaran kan grabing pagbaha. Sinabi ni Gatchalian na makusog ang tugon sa saiya ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na siguruhon na ligtas ang mga evacuee asin ang mga apektadong pamilya para masigurong may masigurong supisyenteng pagkaon asin daing magugutom mantang dai pa buwelta ang mga ini sa indang mga istaran. Nasa 92,590 family food packs na ipaluwas kan DSWD. Poon pa kan bagyong Krising. Sagod ngunyan asin magpapadagos ang pagpapakaon sa mga typhoon asin flood victim. Para po sa detalles ko sa mga bareta sa ibang nasyon asin sa lado ng Karawate Sports, kuya po si Nicole Andoriani sa detalye. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Kinondinar kan World Health Organization o WHO ang pag-atake kan Israel sa mga pasilidad ninda sa Gaza. Sigun sa WHO, padagos ang pigigibong pag-atake kan Israel forces sa saindang staff sa Deir al-Balah City. Di man pigtatrato kan Israel na tamaan sa indang staff duman asin maging ang bodega kan WHO. Inatake asin rinaot kan mga soldados kan Israel. Pigsasabing pati ang nagkapirang staff kan WHO, ikinulong kan Israel na daiman lamang nin karason-rason. Depensa man kan Israel na may nagkapirang individual sindang ikinulong dahil sa imbelto ang mga ini sa terorismo.
Sa Ladocan Karawato Sports, nakahanda si 8th Division World Boxing Champion Manny Pacquiao na hampangon si undefeated boxer Floyd Mayweather Jr. Matapos ang laban ni Pacquiao asin welterweight belter Mario Barrios, nahapot si Pacquiao kung gusto niyang labanan si Mayweather ang saro sa mga bigati na boksingero na dating duminaog sa iya. Tinawanin doon ni Pacquiao na dipisil pa man giraray magtaram, may kinaaraman sa sarong fighter na nagretiro na sa iyang pagkawat. Alagad kon maluwas si Mayweather sa iyang retirement asin magpermanin kontrata, handa siyang labanan ang undefeated fighter. Sinabi pa kan pambansang kamao kan Pilipinas na kung gusto ni Mayweather handa siyang hampangon ini asin dai siyang magiging problema dikti, lalo ngunyan na sa giraray siyang aktibo sa professional boxing. Idinagdag pa niya na dai niya pigpipilian sa iyang mga kalaban asin gabos sinda sa iyang lalabanan sa irarom kan weight division na sa iyang pugol. Iyan ang detalyes kan bareta sa ibang nasyon na sin sports. Ako po si Nicole Ann Gloriano. Thank you, Nicole, sa kamugtaka po ng panahon. Uyang Pag-asa DOST Regional Forecasting Center, si Sir Jaime Bordales. Okay, pumarahin na sa mga paraan tabay para po sa update sa tuyang panahon. Ininganin si Tropical Depression Dante na sa iyang sentro pigkakarpulutang nasa 905 km east kang extreme northern Luzon. So kasubago ining maagi alas 3 min aga. Asin na sa iyang maximum sustained winds minaabot na sa 55 km per hour. Asin sugastanes man or pagbugso kang duros minaabot sa 70 km per hour. Inipadagos na naghihiraw po pasiring digdi sa direksyon kana norte sulnupan sa rekas na 20 km per hora. So sa ngunyan wala pa man kitang nakabanderang tropical cyclone wind signal sa ano man napatpekan sa tuyang nasyon asin tigdalauman na dai naman mabandera ki ano man na wind signal dahil nga ni kaining si Tropical Depression Dante. Pigdalauman niya to sa masunod na 12 oras ang sentro ni Bagyong Dante nasa 790 km east kang Itbayat, Batanes asin pigdalauman tama na sa bandang o sa Aldao na Sabado maluwas na po inikan sa tuyang area of responsibility. Yan tas lang itong sarong LTA na pigmomonitor taman sa laog ka na sa tuyang PAR pigkakarkulutang na sa Hostales kan na Calayan Island dyan sa probinsya kan na Cagayan. Asin ining southwest monsoon ang padagos man na nakakaapektar sa dakulang pantekan na sa tuyang nasyon, particularmente din sa central, southern Luzon, asin maging sa Visayas, asin Mindanao. So, ining padagos na pigpapakusog ka ining duwang weather system sa laogkan sa tuyang area of responsibility, ininganing si Bagyong Dante asin ining LPA. So digdi sa tuya sa Kabikolan, lauman niya to na padagos na mga paputol-putol na pag-uran asin madampog na kalangitan, dara ka ining pagpapakusog na habagat. Sa tuyang temperatura sa masunod na 24 oras, pinakahababa na sa 24 degrees Celsius. Asin pinakahalang pa posibleng umabot sa na sundong 30 degrees Celsius. Kung ganyan, maski may bagyo kita digdi sa laog kan sa tuyang area of responsibility, sa ngayon wala pa man kitang nakabanderang gale warning sa mga kadagatan na sakop kan na Kabikolan, pero digdi sa western section kang Bicol, lauman niya to ang moderato sagpod sa makusog na o maalon na kadagatan, huli nga ni ining epekto kang habagat ang sa tuyang expected wave height dyan sa 2.5 sundong 3.1 meters. Kaya ibitaran po muna ang magpalaot duman sa western section kan Costales kan Bicol region. Yan pastanto sa ibang Costales kan Bicol nasa 1.5 sundong 2.5 meters. Taas kan ukol na sa ano po yan, moderate na hininganing wave height. So yan lang po ang sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hali po digdi sa Pag-asa DOST Legazpi. Jaime Bordales po sa duwat maghay na aga. Thank you, Jim.
Mga tugang, yan po ang kabilugan sa tuyang alas 7 mga bareta. Piniprasing kinalap sa DCGB News base na nakalis na 12 oras. Sa pangaran po nga nakatuwang nito sa pagsurat kang bareta, si Jenny Macho Balaran, si Ringman si Nicole Ann Gloriani. Lado Technical, Chief Ramir Tanay, kasabay po dyan na tuyang pong OGT from CSP Sinabua, si Casey Tanay. Siyempre sa pangarap po kang bilog na tropa, ka Mega Force Patrol, as in good morning kay Doña Helma Cordoba Sagin, kaantabay. Ayun daw iningon niya nakabalik na gano'n. Iringman si Omer Reyes Talola, as in nakabos po nakantabay sa WGB 106.9 Tabaco City. As in siyempre sa tuya pong nakantabay sa 729 kilo sa pitang ka mga radyo. Sa mga nasa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel as in man, mga tugang sa DCGB Live app, kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Baloloy. Ako man po si Marty Love Dayang Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa mga na po masunod, ang apot with VP Kadoroy Maceda. Thank you. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo, may plus man. Arrogant Gyms 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igbi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Iguan man lain-lain na variants na pagpipilian. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Mamabakal ang Gyms 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and